Starfsfólkið bara yndislegt upp til hópa. Oft þessi hlutir að koma upp kannski helgar eða kvöldin og það var mjög auðvelt að ná sambandi við vakthafandi lækni. Þeir fóru fram á það að ég færi þungunarpróf í hvers skipti áður en ég fengi lyfið. Og ég svona, þú spurði hvort það væri búin að lesa skýrslurnar mínar og alveg sama þótt samt að færi þungunarpróf. Svo ég segi, ég er búin að fara í legnám, það er búið að klippa eiginmanninn og ég var barnabörn og ég er ekkert að fara að spá í þetta, en nei, ég skildi sýna þungunarpróf. Ég upplifi bara það að ég er örugg og fæ þar mína mælingar og andlegan stuðning. Að manni sé sýndur skilningur og samkennd fyrir ástandi manns. Þú veist, maður ræður ekki við hvernig manni líður og hvað maður er að hugsa og hvers konar heimsmynd maður hefur. Þá hefur mér alltaf þótt best að manni sé bara mætt með bara skilning og kærleik þótt að þurfi ekki að vera sammála manni eða eitthvað þannig. Það sem skiptir okkur bara mestu máli er að það sé á okkur sé hlustað, hvort sem það eru áhyggjur eða ekki. Það er eftirfylgni, að maður sé ekki alltaf að byrja á byrjun. Það er þetta aðgengi að læknunum eins og til dæmis núna með ígrætt nýra að ganga með svoleiðis út í heiminn er mjög sérstakt og maður upplifir sig mjög óöruggan og hérna er maður bara einu símtali frá því að fá svör við því sem maður er að pæla. Með geðklofasjúkdóminn þá er svo erfitt að fóta sig stundum í bara okkar veruleika. Að maður getur orðið mjög hræddur og kvíðinn og verið með alls konar ranghugmyndir. Og þá er eiginlega best að mæta bara mann með svona smá umhyggju. Persónulega þjónusta og bara samtali við minn hjúkrunarfræðing. Mér finnst eiginlega helstu áskoranir er kannski hvað sviðin tala ekki saman. Eins og ég labba eiginlega bara beint út af kvennadeild inn á barnadeild, eða sem sagt inn á barnaspítalann og mér fannst enginn vita neitt um mig eða hann eða neitt um okkar sögu og það var alltaf verið að spyrja mig að sömu hlutunum. Maður er alltaf að byrja á byrjun og það er ofboðslega þreytandi. Það er gott að hafa tengsl við önnur samfélagsúrræði þegar maður er ekki veikur á þeim skala að maður þurfa að vera inn á spítala. Að hafa tengsl á milli hugarafls eða hlutverkasetus og alls konar svona þannig starfsemi. Mér finnst starfsfólk Landspítalans bara yndislegt og ég hef alltaf bara fengið mjög góðar viðtökur alls staðar þar sem við förum og mér finnst alltaf vera að hlusta á okkur.